Iko sakadar iko, tali pai baluik. Tangkalangan baluik mah. Ma pai baluik, cak. Gadang baluik. Ka mak den mu. Mak! Oh, Mak! Oi, alai. Den ka pepeh baluik, Mak. Eh, je pepeh baluik yo, balian mak roti amba, cak, bek kolak. Roti amba? Yo, urang sawah lakang gua. Den ka pepeh baluik, Mak. Eh, balian sabanta lu. Eh, alah. Sabanta, capek deh, jan kama lo. Sampai beli pitih ka? Iyo. Alah, Mak. Ribu, Mak. Ribu apo nan ka dapek ka? Amak yang bagi sae. Mak. Oh, Mak. Ado lai. 1.000, Mak, agiah pulang ka dapek lah. Kurang tambah 2.000 lah. Siko sajo ka? Alah, nah. Ayolah. Eh, ha, liak. Mang, bali roti amba je suruah mak nah. Roti amba pandai-pandai. Iyo, roti amba. Roti amba dia kah? Tu kolak cak mano ni? Apo lah? Untuak kolak. Untuak kolak, untuak roti amba suruah. Alah. Yo, ha, ha, dek, dek, lamak musik ah. Musik anak muda kini ah. Aneh. Ha, ye, ha. Aneh, lamak musik tu. Ha, aneh dek. Yo, yo. Alah, ilah. Lamak musik tu. Nah, impang mari ni ah. Ma lah, dengan kawan yang dah. Pai lang surang. Bali roti tak lamo ngawa ni. Wah, bilo mau sih mah. Adik ku irama lu. Potong bebek angsa, masak di kuali. Nona bincang dansa. Gaek sakik gigi. Serong ke kanan, serong ke kiri. La, la, la. La, la. Weh. Waang kiro ah. Lamak sajoget kiro ah. Dek lah. Lamak usiang. Bali roti, Kak. Ha. Roti. Bakwan. Roti. Roti. Yo, roti ambak, Kak. Waang makan roti. Indak, amak kan nyuruah den bali suruah roti. Eh, di lah. Eh, tunggu ndak lu. La ilah. Ado di ang bali di, lupo den. Roti amba, Kak. Roti? Yo. Dia sebanyak peti, Kak. Nyak bana peti ang ah. Ah, peti. Untuak ado ang ah. Amak lah, yo. Eh, aneh. Abih-abih pitih, dek? Iyo, abih-abih pitih, Kak. Wah, tingga dek ang. Alah, alah, abih, Kak. Ah. Kiang. Lah dagiang pitih kakek, dek. Iluang agian. Eh, andeh. Lah dagiang kakek, dek. Iyo ko lah angin tadi ko. Iyo lah, nah, angin kakek ni nah. Iyo, iyo lah, taruihlah, ni lah. Ayolah, Kak. Makasih, Kak. Karindan se tengkang ah. Iyo, Kak. Iyo ko lah nyo angin pitih tadi tu. Paja tu panggali lah. Tampang ya. Tampang nan maliang mantua iten. Iyolah, karilah lah gaek sari kini tu. Yo, insek den lupo. Insek den tadi. Eh, alah, lamak masi tadi. Potong bebek angsa, masak di kuali. Gaek mintak angsa, nenek tak mau sakali. Ah. Ilo gek beko lah. Sangok kan. Iyolah, tapi kok kacik eh. Tu lah. Aneh cek. Ini gaek dan tadi ha ya. Potong bebek angsa, Masak di kuali. Itu deh. Bebek angsa. Itu jauah dah. Potong itiak jauah. Masak di kuali. Alah, alah. Langik keliling ah. Eh, kama anak tadi disuruah? Main kelereng ko jo kawan ni lamo bana. Mak. Ha. Kama tadi? Eh, urang gaek tu, DJ-DJ ni, tu agak lambek mambiak apo, sek ambiak ruti. Eh, jadi kau main kelereng lah. Ndak kuat. Ndak usah dah. Eh. Lambek ni. Tak dapek mak tu, ndak jual kolak ah. Yo. Kana yo urang gaek tadi tu nah. Potong bebek angsa, masak di kuali. Asik. Potong bebek angsa. Eh, ada gitu jauah. Potong itiak jauah, masak di kuali. Hoi. Asik. Potong bebek angsa. Oi, Liang, manga? Ceko cayia ka samaknyo ko? Ado, Mak, takana apo gaek tadi dah. Indak, Bang, ndak ado pambali gas doh. Lah abih seh. Ni pai malu, Mak. Alah, alah, alah. Alah, ilah, apo lah nyo bali ko? Eh, Liang! Oi, Ka Liang! Eh, den tunggu ni pulang. Anak kok disuruah salah tu. Mak. Oh, Mak. Oh. Masak kolak, Mak, deh. Hah? Kolak, Mak, deh. Alah tu, makan dulu tu, lah. Itu, Mak, tu. Bukan lah. Masak. Kolak ko, Mak? Roti den suruah bali, roti a nan ang bali tu? Iko Mak suruah bali tadi roti amba. Iyo, Mak, aduh, den suruah bali roti, roti a nan bali, lantak lah diang. Tapi roti amba, Mak. Kan iyo kah? Iyo ko kah? Cek gaek tu iko roti amba deh. Amuah iko makan kolak diang, ayo lantak lah sampai abih diang. Eh, andeh. Iko kau makan kah? Ah, makan lah. Action. Go, ha. Gaduh. Potong bebek angsa, masak di kuali. Luna budak dengsa. Gaek budak. Kok kan? Kok kanak kalian? Apo kan baru dah? Itu dulu lah. Lah, tobok dulu lah. Halo. Goyang, gek, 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 gek. Culang lagi, culang lagi.